Ullumikkut sapaat maj 7-iat ulloq naallugu pisuttuarujooqattaaginnavippunga Manhattan tamakkingajallugu. Ballooniminngaanniit tamattaalluta maanga katersuukkiartortugut. Lead udviklereerput Roman. Ippassaq aamma unnukkut tikittussaagaluarami kisianni suli passinik tigunnginnamiuk ilimanarpoq aatsaat pingasunngorpanngooq tigussagaa. Taava sapaatip akunnerata tulliata naalernerani Roman tikissaaq. Pineranguaq allaffeqarpugut Brooklyn Bridge ikaalaaginnarlugu. Ippassaani maj tallimaani nalliuppunga 29-liuvunga. Den væltede! Unnugu filmeriartussaagaluartut maani kisianni kinguartipparput. Roman tikisseeqqaalaariarlugu tikeriarlugu 25-rilaassaagut. Yes, sapinngisamik videonik ikkussillattaartarumaarpunga. Elektrisk longboardi tigoriarukku nuannersinerussaaq immiusseqattaarluni. Longboardersinikuugama elektrisk remote-ilerlugu aqunneqartartoq. Soorlu remote siumorukku taava skateboardikka imaluunniit elektrisk longboard siumut aallassaaq. Kisianni taanna pisiarinikuusara sisamanngorpoq maanga New Yorkimi takkutereertussaagaluarami kisianni suli takkunneqannginnami. Kisianni neriuppunga ungasinngitsumik tikissasoq. Maani qauataasinngorpat. Massakkut pikkunaalaarnermik pisuttuarujoorluni. Aa, pikkunaanngilaq, nuannerpoq. Ullumikkut 14 kilometer pisorujoorpunga nutaanik aamma scooternikuugama. Nike. Nå, kisianni aajuku immiussakka ullumikkuminngaanniit assigiinngitsut isiginnaarluarina. Usiam puujungajappara ullumikkut angerlamut arpattumik takugama aatsaavissuaq meeraq. Angerlamut arparuloorluni immaqa første forsøg. Home run. Baseballimi aajuna takussavat. Kisianni ilumoortumik toqqanaarnerpaat pikkoreerulooq.